Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp. Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint, welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best. Un dankscheen uk Ernesto. Ooda waut sent june Nomes? Ernesto un? Judy. Soo, Ernesto un Judy, fangt eefach mol aun, von wua kom jie soo rajcht häa? Soo, wie sent oppjewossen en de Kolonie, wua wie noch sea väl Jesazen hauden. Un doa wossen wie opp un dan wossen wie jrata un dan äwa däm een Dach dan lieed ekj Judy kjanen. Soo, dan wullen wie ons befrieen. Un dan wia mie een bät soo, wie wudden veleicht en eene aundre Kjoakj wellen Kjast han, oba see säd, daut woat nich schaufen, soo dan deeden wie nich, soo wie befrieden ons. Soo, wan waut wurscht du wellen en eene aundre Kjoakj Kjast han, eefach daut see veleicht aus Brut kunnen wittet Kjleet brucken? Jo, daut wia mie sea wichtich. Aha. Un ekj haud mol een kjlien bät, aus ekj 10 Joa wia, dan wia ekj mol metjefoaren no eene Kjoakj, wua wie mea Dinja lieren deeden. Von de Bibel, jo, aha. Oba mie wia noch nich krakjt Dinja kloa jeworden, oba daut wia mie soo sea interessaunt. Un de Leew, waut dee doa hauden, daut interessieed mie sea. Soo, du haudst een Hunga no daut, waut dee doa hauden. Jo, daut muak mie emma wada, dreid daut en mienen Kopp, daut doa es noch mea aus waut wie vondoag seenen un aus waut wie vondoag läwen doonen, nich? Soo, Judy, ekj well hia eemol unjabräakjen. Soo, jie trafen junt, woo, kaust du daut mol vetalen, woo wia daut von diene Kaunt, daut jie junt trafen? Ekj woss opp en eene groote Famielje von 14 Kjinja, miene Elren. Un von aus ekj kjlien wia, bat 10 Joa wonden wie hia en Cuauhtémoc Jeejent. Dan trocken miene Elren no Kanada. Un dan aus dee dan doa een Plon muaken, trigj no Mexiko trakjen, dan trocken see no Asunción Buena Vista. Un dan wonden wie doa fa eene Tiet lang. Un äwa dän, ekj weet nich woo, hee haud een Plon jehaut, no de Kolonie to komen, oba yes, wie bejäajenden ons en Asunción Buena Vista, een Dach no Oostren, een Joa. Soo, un dan fung jie aun to spazieren, ooda ekj weet nich, woo jie daut krakjt nanen. Ekj jleew, die interessieed daut uk sea, met een wittet Kjleet die to befrieen. Yes, daut interessieed mie, oba ekj wist, daut ekj durf nich von räden, dan haud ekj jo een Song jereet un een Dach, daut ekj doa een bät Spos, räd ekj von woarschienlich Schmuck, mie de witte Brutkjleeda soo un aul de Bloomen un aules. Un dan säd miene Mama, du brukst nich aun denkjen. Un daut es fa de Weltelje, daut es nich fa de Christen. Soo, dan befried jie junt eefach aundasch, aus jie daut dan kjanen deeden. Yes. Soo, woo jinkj jun Eheläwen wieda? Woo, jie wieren dan nu befriet? Woo jinkj et wieda? Jo, soo, wie wieren befriet un dan äare Elren fuaren meist no däm no Kanada un soo, wie wieren hia un soo, äwa däm fruagen, daut see uk wullen doa han komen, un ekj haud oba nich Papieren, soo ekj kunn nich soo leicht. Ekj haud nich een Pasaporte. Un dan proowd wie to moaken, see wullen jieren haben, sullen doa han komen, soo dan äwa däm kunn wie dan, fluagen wie äwa, kunn nich derch de States foaren, fluagen wie äwa. Un dan wia wie een haulf Joa en Kanada, un dan kjeemen wie trigj. Un en Kanada, doa looden see ons entweschen aun, no eene Kjoakj to komen horchen, doa kjeem een Rädna von wiet auf un dee vetald een bät interessaunte Dinja, waut dee wull han, oba miene Fru wia nich wellich, doa met han foaren, soo leet wie doch. Un dan kjeemen wie trigj un dan schauft wie hia en Mexiko un dan äwa däm wort eene gaunz niee Aunsiedlunk aunjefongen, waut mie aul lang emma wia een Droom jewast, waut mie wudd interessieren. Un dan move wie doa han, doa wieren nich Hiesa, doa wia nuscht, wia de Drada Nuba doa, soo doa wia aules wiet auf. Un miene Fru sach daut sea schwierich, oba wie fungen aun, daut schauft. Un dan wia wie äwa 5 Stunden auf von de Kjoakj, wua wie tus hieeden. Un dan fruach ekj een Dach, ekj säd, woa wie mol hia no, wie fuaren emma bie eene Kolonie verbie. Woa wie mol doa aunhoolen, woa wie mol seenen, waut dee fa eene Kjoakj han. Un sajcht see, dee han onse Kjoakj doa nich. Ekj säd, daut weet ekj, oba ekj säd, dee han aundre Kjoakj. Woa wie doa mol stell hoolen un horchen mol een Dach, woa wie mol doa mol een Dach horchen. Un wie wieren en eene Kjoakj. Un dee wieren dan oppnämen, wie kjeemen nenn un see brochten de Bootschoft, de Bootschoft interessieed ons nich sea, wia nich interessaunt. Soo, un dan fua wie trigj no Hus, un dan säd ekj to äa, ekj säd, jo, dee han doa noch eene Kjoakj, woa wie mol doa een Dach han foaren. Dan fua wie doa han un dee wieren sea welkom, dee wieren sea welkom un Soo, dee neemen ons opp un de Bootschoft, dee wia ons sea aunjerieet un soo, dan jinkj daut Läwen wieda, soo, wie fuaren emma wietleftich doahan, wie wieren wiet auf, wie wieren nich rieekj aun Jelt un soo, wie fuaren nich foaken, oba jieda Mol, wan wie doahan kjeemen, wie wieren soo welkom, soo, wie kjeemen noda, wie neemen de Tiet Jesus aun. Dee looden junt uk emma to Meddach en, säd jie nich soo? Jo, krakjt, dee haud utjeloden. Jo, aulsoo, wan wie daut ieeschte Mol wada wieren, besonda dan wia ons daut framd, jo, de Bootschoft wia derch, soo, dan jinjen wie rut un wie met dän Dach, soo, wie doa, nu bie dän bät, dan äwa däm, dan wia ekj, miene Fru reed toom foaren un säd see: "Hey, dee haben sikj enjeloden to Meddach." Wie bleewen, oh jo, ekj säd fuaz. Ekj jleich emma mea Menschen to kjanen. Un soo, dan bleewen wie doa to Meddach, un dan wia wie doa onjefäa bie Klock 3 bleewen wie doa. Un vetalden doa von Dinja un soo, daut dee miene Fru sea aunrieed, daut doa soone Leew wia. Un dan näakjstet Mol, aus wie fresch doahan fuaren, dan looden see ons wada en to Meddach. Un dan fruach ekj, jo, ekj säd: "Waut jleichst du hia?" Un dan säd see: "Daut es hia sea interessaunt. Ekj jleich daut de Leew waut doa es. Oba mie sitt daut soo, soo aus dee sikj benämen, soo aus dee sikj auntrakjen, sitt interessaunt. Daut woa wie nich metmoaken." Ekj säd: "Daut es kjeen Trubbel met." Oba ekj säd: "Woa wie seenen, aus wie hia nich mea lieren kjennen." Un soo, wie kjeemen noda, wie kunnen mea von Jesus lieren, kunnen mea, jo, wie kunnen daut lieren, wie musten am aunnämen, daut wie kunnen jerat sennen. Wäajen daut mie wia emma aul aus na de Jung, wia mie daut emma sea wichtich, wua ekj mie wudd kjennen von dise Welt vekrupen, wäajen ekj wull nich en de Hal sennen. Un miene Mame säd: "Doa es kjeene Akj, wua du die vekrupen kaust, Gott kaun die aulawäajen seenen." Un dan haud ekj een freschen Jedanken. Un dan docht ekj, ekj wudd bie en een Boajch een Loch nengrowen. Dan wudd ekj doa een poa Steena väarollen, dan wudd Gott mie uk finjen. Wäajen mie wia daut nich soo wichtich, nom Himmel to komen, oba de Hal, doa wull ekj nuscht von weeten, daut äakjeld mie. Un säd miene Mame: "Dee finjt die uk, daut halpt die uk." Wow. Soo, sea interessaunt, woo jie dan Jesus finjen, ooda derch eefach sieekjen, wan jie opp eene aundre Städ wonen. Woo erfoascht du Jesus, Judy? Daut wia sea interessaunt. Ekj wort emma en, hee haud een Velangen no mea. Aulsoo wia emma een bät soo aus wan hee daut aul jeschmakjt haud. Un daut wia mie besonda, wuarom soo daut. Un ekj feeld oba emma soo, na jo, wan wie nu no eene aundre Kjoakj foaren wudden ooda doa enne Bibel sieekjen, dan wudd wie veauntwuatlich sennen fa mea. Un miene Elren säden emma, wie sullen oppaussen, nich too väl enne Bibel läsen, daut deeden de Schreftjelieede, daut wia nich fa ons. Soo derch daut wort niemols werkjlich enne Bibel jeläst. Un oba doaderch daut hee een Velangen haud no, un dan jeef ekj too, wie wudden mol eene framde Kjoakj proowen, wäarent wie 5 Stunden auf wieren. Un emma wan wie dan bie miene Schwieaelren wieren, wie fuaren eemol de Moonat han. Na jo, dan beräden wie ons tus aul emma, dit Mol well wie dan no de Kjoakj foaren. Un nu bloos, wan wie doa wieren, dan dreef wie bie Klock 1 de Nacht rom, un dan wia wie meed, un de näakjste Nacht zemorjes feeld wie ons nich no de Kjoakj foaren. Na jo, dan wudd wie leewa bloos noch lenja schlopen. Un oba äwa dän dan, wie aun daut es, du, wie wudden nich rajcht. Wie musten ons waut sieekjen, daut wie kunnen pinkjlich no de Kjoakj foaren. Un derch daut fungen wie en El Valle aun. Ieescht bie eene Kjoakj un doa feeld ekj mie nuscht tus, nuscht interessieet fa. Soo, aus wie doa wajch foaren, dan säd ekj to am, mien Doot, doa wie nich mea doahan foaren. Un dan om 2 Wäakj wieda, dan fruach hee mie, aus wie nich dan wullen leewa de aundre Kjoakj proowen. Wiels hee feeld bloos, wie wudden nich een Säajen hoolen un kjrieen un onse Oabeit wudd nich soo stendich bliewen, wan Gott ons nich wudd säajnen. Dan jeef ekj daut too. Oba ekj säd emma wada to am, wie wellen nich aules metmoaken. Daut wie eefach aun mie wellen, wie, ut Angst, ut Menschenforcht, daut well wie nich metmoaken. Oba wie fuaren. Un doa wia soone interessaunte Leew, soo woam, daut wie brocht mie opp Jedanken. Dan jinkj mie daut eenjemol soo, oba wuaha? Dit es soo väl aundasch, aus ekj jewant sie, aus ekj jelieet sie. Wuaha hia kaun soone groote Leew sennen? Oba dän Dach, waut mie daut oppdakjt, ekj must mie uk hanjäwen, ekj must mie uk Jesus em Hoat nenkjrieen. Hee haud dan aul waut Moonaten ea. Hee deed ea, un dan wia am daut eefach soo, ekj sull uk, un hee, oba ekj wist nich woo. Un äwa dän dan kjeem dis een Prädja von, ekj jleew, von Kanada, wua dee wia, wia mol opp de Peter Breisje. Dan kjeem dee doa han un dan haud hee doa de Prädicht von Bekjierunk. Fa ieescht mie wia nich dietlich, waut daut meent, de Bekjierunk. Oba aus hee de Prädicht velenjd haud, dan kunn ekj daut bejriepen, waut daut bedieden deed. Un dan een Dach, aus wie dan von Cuauhtémoc trigj no Aldama Kolonie foaren deeden, opp dän Wajch horcht wie doa een Leet von dän Soton sien Kopp tweidreien. Daut wie sullen soo stoakj en Christus sien Gloowen sennen, daut wie wudden kjennen dän Soton sien Kopp vedreien. Un dan daut, wua ekj hia wia, mie bekjieren deed. Wow. Soo, dan hast du eene Erfoarenheit, du sätst daut oba nich to am, soo. No, ekj säd daut nich to am. Oba moakjt hee daut irjentwann, ooda? Jo, hee moakjt daut von onjefäa om 1,5 Moonat wieda, wiels hee wort aun, ekj funk mie aundasch to benämen. Hee funk mie bie Sachen aundasch auntotrakjen. Mie wieren de Kjleeda nich mea gaunz soo wichtich. Mie wia daut Kjam nich mea soo wichtich. Ekj deed veschiedne, en miene Mejalkjes deed ekj veschiedne auntrakjen un kjamen. Un daut wia daut ieeschte to seenen. Soo, een Punkt, waut wie noch no komen wellen, es, daut jie junt ver gaunz kort han taufen loten, nich soo? Waut veleicht mank ons Dietsche een bät framd es, mank eenje. Woo kjemt daut doatoo, daut jie junt dan taufen leeten? Daut wia sea interessaunt. Mie deed daut emma aunrieren, von doa daut ekj wia, daut ekj mie to Jesus haud jejäft, daut ekj am haud aunjenomen aus mien perseenlicha Heilaunt un Rada. Dan deed de Heilje Jeist mie aunrieren, daut wie wudden ons sellen een Dach taufen loten. Un oba ekj kjemmad mie doa nich om, un ekj docht, daut to waut, jo, daut wia je aul. Un äwa dän eenen Dach sent wie en Läwenswota un ekj saut doa enne Kjoakj, un gaunz aum Hinjakaunt opp de tweede Rieej. Un dan sajcht de Heilje Jeist: "Jie beid woaren junt motten een Dach taufen loten, wan jie wellen staunthauft bliewen un wieda aum Gloowen wausen." Oba ekj deed mie doa dan noch nich sea no moakjen. Oba dan krakjt een Joa lota saut ekj wada krakjt doa opp dänselwjen Stool en Läwenswota. Dan wort doa jerät von daut dee, wäa sikj wullen taufen loten, see sullen sikj aunmelden. Un dan kjeem de Heilje Jeist soo kloa un säd, daut es jun Turn. Daut es bie junt, daut jie junt sellen taufen loten. Un daut haft mie sea aunjerieet, mie kjeem eene groote Hett aun, mie fruad doabie, oba mie kjeem eene groote Hett aun, soo aus mie daut aunjerieet haud. Un dan jinkj ekj doa rut, daut es aul doa, un fruach ekj, aus hee Tiet haud om to räden. Hab ekj soo een kjlien Stekj jewacht. Un ekj haud oba nich Jeduld, daut es, wan de Heilje Jeist mie schuwen deed un schuwen deed. Un dan jinkj ekj no dän Informationsdesk un dan säd ekj, daut ekj wull daut loten oppschriewen, daut wie ons wudden wellen taufen loten. Un wia een kjlien bät nieschierich, waut wie dan musten doonen un soo. Un säd see, waut wie sullen doonen. Un mie wia een bät soo woam, wiels soo ekj jinkj rut un foadich saut. Un luad no am. Un äwa dän wia hee bie däm foadich. Un fruach hee, waut mie haud jefält. Ekj säd, ekj haud daut loten oppschriewen, daut wie ons wudden taufen loten. Okay, sajcht hee, sea goot. Jo, doa wia wie ons uk reed moaken doafäa. Wow. Soo, daut es nu een poa Moonat trigj. Jo, een poa Moonat trigj. Hab jie veleicht noch irjent een Jedanken to Schluss to sajen, waut junt wichtich es, daut onse Toohiera weeten sellen? Sea wichtich es daut Evangelium, daut wie daut brucken, daut wie daut läsen. Waut Johanes 3 Varsch 16 sajcht, un väle Menschen kjennen utwendich, un 17, un waut Johanes 10 Varsch 10 sajcht, Soton kjemt bloos toom doot moaken un stälen un venichten. Un oba Jesus kjeem toom raden. Soo, daut es sea wichtich, daut wie de Radunk kjennen aunnämen. Daut es een sea wichtja Punkt. Un mien Velangen es, daut emma mea Menschen woaren no Jesus komen. Sea scheen, daut wie daut metdeelen, es krakjt waut du sädst, daut wie kjrieen daut Evangelium, wie woaren jerat, oba daut es nich fa ons, daut es toom wiedajäwen. Daut es toom aundre säajnen. Ekj saj junt välmol Dankscheen, Ernesto un Judy, fa hia metmoaken un leewe Toohiera uk, deelt dise Jeschicht met un deelt uk daut Evangelium met. Gott en de gaunze Welt sajcht daut. Un mucht Gott junt rikjlich säajnen. Bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekjran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.